Selamat tengah hari dan juga salam sejahtera kepada Cikgu. Terima kasih sebab sudi meluangkan masa untuk menyertai sesi temu bual pada hari ini. Perkenalkan, nama saya Jericho Juan dan juga tim saya, dan kami merupakan pelajar ISMP dari University Sultan Idris, UPSI. Temu bual ini dijalankan sebagai sebahagian daripada kerja tugasan bagi subjek psikologi pendidikan di peringkat university. Oke, tujuan ini adalah untuk mendapatkan pandangan Cigu berkaitan dengan perubahan tingkah laku dan juga perkembangan sosial murid dalam konteks pendidikan semasalah. Sebelum kita memulakan, saya ingin meminta keizinan daripada Cikgu untuk merakam sesi temu bual ini bagi tujuan rujukan dalam penulisan akademik nanti. Oke, terima kasih Cikgu. Sebagai permulaan, bolehkah Cikgu menceritakan sedikit berkaitan dengan tentang latar belakang Cikgu sebagai pendidik, termasuklah tempo perkhidmatan dan juga peringkat murid yang Cikgu ajar? Oke, terima kasih Jericho. Selamat tengah hari, salam sejahtera semua ahli kumpulan dalam tugasan ini. Nama saya seperti yang tertera asli Senggili, dan tempo perkhidmatan di sekolah, mengajar di sekolah dalam 17 tahun sudahlah, kira lama-lama sudah sedikit. Jadi mungkin saya perlu juga ceritakanlah mungkin latar belakang pendidikan Cigu kan, sebab apabila nampak kamu ini Cigu rindu di UPSI, sebab Cigu juga adalah pelajar dari UPSI dan pernah melalui apa yang kamu buat sekarang. Kami juga mencari orang-orang yang perlu ditemu juga. Kami juga pergi di sekolah-sekolah untuk mencari guru-guru yang menjadi mangsa untuk ditemu juga, dan Cigu di UPSI dalam rangka membuat kerja khusus ini macam contoh kita ada peluang untuk menemu ramah pensyarah-pensyarah daripada universiti yang lain. Salah satu dia Cigu pernah menemu ramah Profesor Emeritus di UM waktu itu. Mendiang sudah meninggal, Profesor Emeritus Kokai Kim, pakar sejarah di UM dulu. Jadi itulah pengalaman saya lah untuk menemu ramah orang-orang yang aktif dalam dunia akademik. Jadi saya paham tugasan-tugasan kamu ini. Jadi itulah sebab saya menolak juga mula-mula, tapi apabila si Jericho pun anak murid juga, bagus itu, bantu dia, saya bilang. Jadi terima kasihlah sebab menjadi orang yang ditemu ramah ataupun itu ditemu bual pada petang ini. Jadi tempo perkhidmatan 15 tahun lah. Apalagi salah tuh Jericho? Peringkat murid yang Cikgu ajar. Peringkat murid yang saya ajar dari tingkatan 1 sampai tingkatan 5 lah setakat ini di sekolah SMK Timboa. Jadi sebenarnya bukan juga mengajar, sebab saya adalah counselor, tidak boleh mengajar. Tapi dalam masa yang sama mungkin disebabkan oleh kekurangan guru, terpaksa juga lah berhadapan dengan pelajar untuk subjek-subjek yang senang lah, seperti pendidikan moral begitu. Jadi sempat juga lah mengajar, walaupun sebenarnya counselor ini tidak boleh mengajar. Oke lah, habislah dalam sesi perkenalan diri. Seterusnya kita beralih terus kepada soalan temu bual, yaitu soalan pertama. Pada pandangan Cikgu, apakah perubahan tingkah laku dan juga perkembangan sosial murid yang paling ketara semenjak beberapa tahun kebelakangan ini? Oke, terima kasih soalan yang pertama. Perubahan tingkah laku yang ketara. Kalau kita melihat perubahan ini mungkin setengah tempat itu mungkin berbeda lah. Kalau mungkin di bandar, mungkin perubahan tingkah laku itu mungkin tidak sama dengan perubahan tingkah laku yang ada di luar bandar. Jadi dalam skop yang saya lihat di sekolah sepanjang dalam perkhidmatan saya boleh kategorikan itu sebagai perubahan tingkah laku murid dalam kumpulan pelajar yang berada di luar bandar. Jadi mungkin
tidak banyak beza lah, mungkin perubahan itu mungkin tidak banyak, sebab pelajar-pelajar mungkin murid-murid yang ada di luar bandar mereka belum terdedah lagi dengan teknologi, kecanggihan gadget semua, dan mungkin mereka belum berapa terdedah lagi. Kecuali kalau yang sekarang mungkin makin maju sudah, makin banyak duit sudah, so pelajar pun, setiap pelajar mampu sudah untuk membeli handphone, jadi mungkin barulah ada nampak perubahan lah. Dan kalau berbicara tentang perubahan sosial, kita kalau sosial ini lebih kepada cara seseorang itu bertingkah laku dalam halayak ramai, dalam community, dan juga sosial ini juga adalah cara orang berkomunikasi. Jadi kalau perubahan itu mungkin yang pertama yang kita boleh nampak ialah macam mana adab seseorang pelajar itu kepada orang lain, bukan setakat kepada guru, tetapi juga kepada masyarakat, kepada ibu bapak mereka. Jadi mungkin kita boleh andaikan kalau dulunya seseorang murid itu mungkin dia punya segan itu masih lagi menebal. Dia malu, tapi malu itu bukan disebabkan dia takut. Dia malu mungkin sebab dia segan. Jadi kalau mungkin perubahan yang sekarang ada sudah murid yang mungkin tidak berapa sopan sudah untuk berkomunikasi dengan guru, apa tuh mungkin dia mengabaikan sudah mungkin dia punya nilai-nilai apa itu nilai-nilai dalam kemasyarakatan, dia bercakap kasar, apa itu biadab lah, itu yang kita boleh nampak lah. Walau bagaimanapun perkara ini kan kalau di sekolah saya masih kurang lagi berlaku, tapi ada kurang berlaku, tapi ada juga lah yang berlaku dari segi cara komunikasi mereka. So kalau perubahan sosial itu lebih kepada arah itulah, pada pendapat saya. Mungkin di sekitar lain, mungkin di sekolah lain, di bandar kan mungkin lain dia punya perubahan-perubahan. Oke, paham. Oke, soalan yang kedua, bagaimana penggunaan teknologi dan media sosial mempengaruhi perkembangan sosial dan juga emosi murid di sekolah? Perkembangan teknologi dan maklumat ini memang perkara yang kita tidak boleh elakkan lah, kan? Siapa yang mengelak ini TMK ataupun teknologi maklumat dan kecanggihan gadget itu mungkin kita boleh lihat dia sebagai orang-orang yang memang tradisional lah kalau dia menolak perkembangan. Jadi memang kecanggihan teknologi ini memang kita tidak boleh elak berlaku dalam keluarga ataupun di sekolah. Sebab kalau kita gunakan TMK ataupun kecanggihan teknologi maklumat ini dengan baik, dia akan menghasilkan sesuatu hasil yang baik. Tapi kita juga boleh kita juga tidak boleh melihat secara remeh, memandang enteng terhadap apa itu perkara-perkara yang negatif yang timbul disebabkan oleh kecanggihannya ini. Dan memang dia punya kecanggihan ataupun teknologi maklumat ini, gadget ini sangat mempengaruhi tingkah laku sosial lah. Yang pertama mungkin yang negatif dia ialah apa itu dengan adanya teknologi maklumat ini besar pengaruh dia. Jadi teknologi maklumat kan banyak apa itu memaparkan tentang perkara-perkara yang berlaku di sekeliling, sama ada yang baik ataupun tidak baik. Jadi ini boleh menjadi satu pengaruh yang tidak baik, sekiranya tidak baiklah yang mereka lihat, mereka tengok kepada anak-anak murid. Jadi semua unsur-unsur yang negatif, unsur-unsur yang tidak baik akan mempengaruhi pelajar itu, seseorang pelajar. Jadi macam mana mereka bertingkah laku, macam mana mereka beremosi dan menyelesaikan sesuatu masalah itu mereka terpengaruh dengan seperti yang mereka lihat di media sosial dan sebagainya lah. Dan satu lagi mungkin kalau kita melihat dengan rancaknya penggunaan gadget dalam bersosial ini, kadang-kadang kesan negatif dia ialah dia mempengaruhi cara murid itu berkomunikasi. Kalau dulu mungkin tidak ada gadget, tidak ada handphone dan sebagainya, kalau kita berjumpa kita akan bersemuka, kita akan berkawan, bersemuka dan bersosial. Jadi kalau sekarang ada sudah gadget, so
hubungan itu hanya setakat kepada mungkin melalui chatting begitu dan sebagainya lah. So kemahiran berkomunikasi seseorang itu mungkin agak kurang sudah berbanding dahulu lah. So dan satu lagi mungkin cara dia mempengaruhi ialah dengan adanya gadget ataupun kecanggihan teknologi maklumat ini, kadang-kadang ada juga pelajar yang lebih bersifat lebih kepada disebabkan dia kurang bersosial, dia lebih individualistik. Sebab maklumat kan semua sudah dalam tangan, dalam handphone dan sebagainya kan. Dia tidak perlu sudah tanya orang lain, and then dia akan bersikap individualistik. Dan ini yang berlaku, ada juga berlaku ini kepada kalangan pelajar saya lah di sekolah. Ada juga ibu bapak yang mengadu, datang di sekolah and then mengadu sebab pelajar-pelajar dia kurang sudah keluar daripada bilik. Bukan keluar daripada rumah, keluar daripada bilik pun susah, apalagi keluar daripada rumah kan. Ya sampai sejak daripada sekolah, ya masuk bilik, and then mungkin mandi saja, makan saja jam 8 malam begitu, masuk dalam bilik, and then sampailah pagi, anak suruh tidur, ya terus ke lepas tu jam 1 tengah malam, jam 1 pagi, jam 2 pagi, itu ibu bapak tengok tuh pelajar itu murid di dalam bilik masih lagi tengah bercakap-cakap, maksud dia masih lagi bersosial ataupun berinteraksi dengan orang lain. Jadi kadang-kadang ini yang menjadi masalah dari ibu bapak lah dan mengakibatkan ketidakhadiran pelajar itu sendiri ke sekolah. Bangun pagi cakap sakit kepala, tapi penyebab dia ialah itulah ketagihan gadget. Itu yang saya boleh jawablah tentang itu. Oke, sekarang kita boleh mengetahui bahwasannya media sosial ini sangat banyak pengaruh dia terhadap pelajar lah, ada kebaikan, ada juga keburukannya. Oke, kita beralih pula pada soalan yang ketiga, yaitu adakah Cikgu melihat perubahan dalam nilai moral, adab, atau juga pembentukan sosial murid berbanding generasi dahulu? Kalau untuk yang ini mungkin melalui pandangan saya mungkin adalah, tapi kalau perubahan yang kita lihat secara akademik, kalau kita melihat perubahan itu secara akademik dan mungkin perlu kita jalankan satu kaji selidik ataupun kajian tentang adakah perubahan adab dan juga pengaplikasian nilai murni ini dahulu dan sekarang. Tapi kalau setakat kita tengok melalui apa yang kita lihat, melalui apa yang kita alami di sekolah, memang adalah sedikit perubahan dari segi nilai murni itu. Oke, mungkin penyebab dia ialah yang macam tadilah penyebab dia kan. Mungkin kalau yang kita boleh lihat ialah kalau dulu, ini orang cakap lah kan, kita dapat tengok juga kan, kalau dulu murid ini ada contoh adab terhadap guru. Kalau dulu murid itu dia bahasa yang sopan kan, mereka guna bahasa yang sopan, and then diorang malu-malu pergi depan kan, pada malu-malu lagi. Tapi sekarang adalah, bukan semualah, tapi ada murid yang macam saya cakap yang awal-awal tadi, ada murid yang lebih agresif ataupun tidak beradab alias biadab terhadap guru dan orang di sekeliling dia lah. Tapi ini bukan untuk keseluruhan, ada pelajar yang sebegitu. Dan kalau dilihat dari segi perubahan yang positif pun mungkin ada juga, tapi yang kita bincangkan ini ialah tentang perubahan-perubahan yang lebih ke arah negatif berbanding dahulu dan sekarang lah. Kalau dari segi komunikasi ada juga perubahan dia dahulu dan sekarang. Kalau dulu kalau berkomunikasi ini berlapik-lapik, kita tidak sampai hati untuk cakap direct kepada seseorang. Pelajar dulu dia berlapik-lapik lagi dia punya bahasa dia. Tapi kalau sekarang ini mungkin direct, and then mungkin dia tidak
dia tidak terdedah kepada bahasa-bahasa yang berlapik itu, dia lebih kepada yang direct terus. So mungkin itulah jadi penyebab dia, dan itu adalah contoh lah perubahan-perubahan yang negatif. Tapi memang kalau kita kaji dari segi mungkin perubahan-perubahan yang lebih positif mungkin banyak juga. Ya kalau yang positif ini kan, jadi itulah perubahan-perubahan dulu dan sekarang lah yang saya boleh jelaskan. Oke, kita beralih ke soalan keempat. Pada pandangan Cikgu, bagaimanakah faktor keluarga dan persekitaran masyarakat mempengaruhi perkembangan sosial murid di sekolah? Memang tidak dapat dinafikan. Setiap anak yang lahir daripada keluarga, dan yang membentuk anak-anak itu adalah keluarga. Lahir saja dididik, macam mana cara dia dididik dalam keluarga, macam mana dia membesar dalam satu keluarga itu, semuanya adalah daripada hasil didikan dan ajaran daripada keluarga lah. So memang tidak dapat dinafikan bahwa keluarga yang akan mempengaruhi kepada perkembangan sosial. Jadi apabila kita bercakap tentang perubahan latar belakang keluarga, kan tadi kan perubahan itu banyak jenis perubahan ini, latar belakang masyarakat keluarga, sama ada perubahan daripada yang baik kepada yang tidak baik, ataupun daripada yang baik kepada yang baik. Jadi kalau kita lihat kepada perubahan keluarga, contoh dia ialah daripada struktur ataupun fungsi keluarga sendiri. Kalau kita lihat kalau dulu keluarga kita ini besar, kan keluarga besar kan, ada lagi datuk kan, ada lagi mungkin uncle kan. Jadi dalam keluarga itu mungkin anak-anak banyak yang akan memberikan perhatian kepada dia. Anak-anak mungkin banyak komunikasi yang wujud dalam keluarga besar itu. Tapi kalau sekarang perubahan keluarga ini, banyak keluarga yang lebih memilih untuk tinggal dalam satu keluarga yang kecil. Maksud dia di situ cuma ada ayah, mama dia, dan anak-anak. Mungkin anak-anak pun dalam 2-3 orang saja. Dan apabila mungkin anak-anak ini tinggal dalam struktur keluarga yang kecil, dia tidak sama dengan anak itu tinggal dalam keluarga yang besar. Jadi perubahan komunikasi, macam mana dia bertindak itu tidak sama. Dan kalau yang kita lihat yang paling besar lah kan si Shirley kan daripada Sarawak kan Shirley. Kan kalau di Sarawak kita ada, di Sabah pun ada juga sebenarnya. Kita kebanyakannya mungkin kalau yang di luar bandar tinggal di Shirley, di rumah panjang kan. Bayangkan rumah panjang itu kan, dalam satu rumah panjang itu tinggal lebih kurang dalam 50 lebih keluarga. 50 lebih keluarga, dan mereka tinggal di rumah panjang itu. Dan di dalam rumah panjang itu ada dinamakan sebagai dewan besar Ruai di sana kan. Jadi di sana mungkin murid-murid di sana mungkin berkembang dalam lingkungan ramai orang. Mereka ditegur, sedikit salah ditegur oleh orang lain. Jadi mereka dapat bersosial dengan baik. Banyak kawan-kawan mereka di sana, ramai yang menegur mereka. So dia sangat berbeza apabila keluarga itu memilih untuk tinggal di tempat yang keluarga yang kecil, tinggal ayah, mama begitu, dan anak-anak. Mereka mungkin dari segi komunikasi mungkin banyak perubahan lah. Itu dari segi mungkin dari segi latar belakang keluarga lah. Perubahan dari segi latar belakang keluarga memang sangat mempengaruhi. Kalau masyarakat pun kalau ada perubahan pun mempengaruhi juga. Contoh, kalau masyarakat dulu itu lebih kepada masyarakat yang bekerja bersama-sama, ada gotong royongnya, masih rapat lagi hubungan. Kalau ada rumah terbuka, sentiasa pergi, erat dia punya hubungan kan. Tapi kalau sekarang ini masyarakat tidak sudah memandang itu sebagai perkara yang baik. Ada juga lah yang masih lagi mengamalkan begitu, tapi sekarang lebih kepada individualistik. So itu juga boleh mempengaruhi lah perkembangan sosial. Mungkin rasa
kebersamaan mungkin sikap toleransi pelajar itu ataupun murid itu agak berkurang lah, disebabkan dia tidak berada dalam lingkungan yang memerlukan dia bersikap toleransi dengan masyarakat. Oke, itu yang saya boleh hurailah untuk berkaitan dengan soalan tadi. Seterusnya, sepanjang perkhidmatan cikgu di sekolah lah kan, apakah cabaran utama yang cikgu hadapi dalam menangani perubahan sosial dan tingkah laku murid? Oke, sepanjang perkhidmatan saya sebagai guru di SMK Timbuara Ranau, cabaran-cabaran mungkin perubahan untuk menangani lah perubahan sosial ini. Perubahan sosial inilah yang akan menyebabkan segala masalah berlaku. Kan contohnya yang sekarang ini bully, kan berlakunya bully, dan ada lagi kes-kes yang berkaitan dengan pernikahan ataupun hamil di bawah umur. So saya rasa pada pendapat saya lah itu semua berlaku disebabkan oleh perubahan sosial. Jadi perkara-perkara inilah yang akan kita hadapi di sekolah. Kalau di sekolah saya bully itu memang walaupun tidak besar, tapi pernah juga berlaku bully. Dan kalau di peringkat kebangsaan, bully itu menjadi satu isu yang paling besar, bukan setakat di sekolah, tetapi juga mungkin di peringkat pengajian tinggi pun berlaku bully. Dan itulah sebenarnya cabaran-cabaran yang sebagai seorang pendidik perlu hadapi, dan menanganinya itu bukan senang untuk menangani ini. So dari segi yang lain, cabaran yang lain ialah mungkin perubahan sosial pelajar yang mungkin disebabkan oleh latar belakang keluarga. Ada juga latar belakang keluarga ini yang mungkin berada dalam keluarga yang tidak berapa stabil, keluarga yang kurang pandai, yang mengalami perceraian, dan ada anak-anak ini yang sebenarnya dia tidak tinggal dengan ibu bapak. Ada banyak perkara ini berlaku di sekolah saya. Mereka tinggal dengan uncle, dengan auntie, dengan nenek semua. Jadi ini akan mengakibatkan perubahan sosial lah dalam kalangan anak-anak itu yang menjadi mangsa. Jadi dalam rangka mereka mencari mungkin perhatian yang tidak ada ibu bapak. Mereka sudah kerja di Singapura, Semenanjung kan, dan orang tinggal dengan nenek orang. Mereka rasa mereka perlu perhatian, dan perhatiannya itu bukan kepada mencari ibu bapak mereka, tapi mereka mencari kawan yang salah. Dan akhirnya mereka terlibat dengan perkara-perkara yang tidak baik. Jadi inilah contoh cabaran-cabaran lah utama kami yang disebabkan oleh perubahan sosial di sekolah. Dengan cabaran yang cikgu sudah usulkan tadi, pada pandangan cikgu, apakah langkah yang boleh dilaksanakan oleh pihak sekolah ataupun cikgu sendiri untuk menangani isu-isu perubahan sosial murid-murid? Oke, langkah pihak sekolah dan saya sendiri sebagai seorang konselor, memang perkara-perkara inilah yang kami akan hadapi di sekolah. Apalagi saya sebagai konselor di sekolah, sedikit masalah ataupun besar masalah itu akan datang kepada kami. Jadi kami memang akan serap semua diorang punya masalah lah, kami akan jumpa masalah-masalah. So ada banyak perkara-perkara yang kami jumpa, belum lagi yang barcode punya tangan kan, yang ada tendensi untuk suicidal ideation, menyakiti diri sendiri disebabkan mungkin hal-hal yang remeh-temeh, tapi orang tidak menganggap itu sebagai remeh-temeh kan. Setakat dipulaukan oleh kawan kan kita rasa remeh-temeh lah, setakat dia tidak kawan kau saja kau sudah buat barcode. Tapi itu pada pandangan kita, tapi pandangan orang itu sudah terlampau rajis sekali kan, orang tidak diterima lagi dalam kumpulan orang lain, orang buat
barcode begitu. Dan perkara-perkara itu mungkin menjadi cabaran kepada kami, dan langkah yang kami boleh buat adalah langkah kalau yang begitu kita terus kepada crisis intervention. Kita kalau boleh, kalau dia ada masalah dari segi mental, kita akan rujuk kepada orang yang lebih lebih berautoriti. Contoh dia, jangan kita tangguh-tangguh, jangan kita simpan sebagai guru dan kaunselor, kita terus bagi tahu pengetua, dan pengetua akan terus bagi tahu ibu bapak. Kan takut nanti tiba-tiba di sekolah tiba-tiba terputus tangan, nanti masalah dia guru-guru pula. Kenapa kamu tidak bagi tahu awal-awal? Sedangkan dia sudah tanda-tanda membuat begitu, tapi kenapa kamu tidak beritahu awal-awal? Dia bilang nanti kita yang kenakan. Dan itu yang pertama lah, kita letakkan pelajar itu sebagai pelajar yang ada krisis intervention. Kita buat krisis intervention lah, kita dampingi mereka, kita pantau orang sampailah akhirnya mungkin dia punya nilai dan kepercayaan dalam apa dia itu mungkin berubah sudah. Akhirnya mungkin dia menganggap saya perlu berada dalam kelompok kawan-kawan saya. Tapi kalau dia tidak terima pun oke juga. Ada sedikit dia punya perubahan hati lah apabila kita buat sesi counseling gitu. Dan langkah yang lain yang mungkin boleh dibuat ialah program-program lah yang berkaitan dengan sasya, kan, pengupahan sasya melalui program-program, contoh dia camp jati diri dan sebagainya. Dan satu lagi, sebab kalau di sekolah saya kalau penggunaan gadget ini walaupun sudah lama, tapi mereka sebenarnya masih lagi kebaru-baruan dengan fungsi-fungsi gadget yang banyak sudah, kan, tidak termasuk game pun banyak, yang bukan game pun banyak, dan yang media sosial pun banyak. Jadi mungkin mereka kebaru-baruan. Jadi langkah dan pendekatan kita yang kita boleh buat adalah kita dedahkan kepada pelajar tentang etika yang baik tentang penggunaan gadget itu. Sebab macam contoh baru-baru ini ada pelajar yang telepon saya, dia dalam keadaan yang menangis. Sebab kenapa? Sebab dia kena scam dan dia tidak tahu bahwa itu adalah scam. Dia sudah ditelepon di Pulau Pinang, kena telepon untuk polis konon di Pulau Pinang. Saya dari Pulau Pinang, IPD Pulau Pinang, dia bilang, kau ada masalah ini, kau punya apa ini begini-begini, kau ada bayar begini-begini, dia bilang. Jadi pelajar itu kan dia betul-betul menangis, and then dalam beberapa tempo dia bagi semua dia punya nombor kad pengenalan, dia bagi, nasib baik dia belum ada lagi nombor kad bank. Jadi kad pengenalan dia bagi, dia snap lagi dia punya depan belakang itu, dia punya dia punya IC, and then bagi. And then akhirnya entah macam mana dia boleh terfikir, dia kontak saya, and then saya suruh dia kasih off. 2 jam sudah dia punya telefon, ditelepon oleh tiga sudah polis yang telepon dia, yang bersambung-sambung begitu. So apabila dia message dan telepon saya suruh dia kasih off. And then akhirnya dia masih lagi trauma lah sampai sekarang sebenarnya. Tapi itulah contoh pelajar-pelajar ataupun murid-murid yang kita perlu bagi tahu kepada mereka tentang perlunya ada kawalan ataupun etika dalam penggunaan gadget. Sekurang-kurangnya mereka tahu kalau yang telepon itu, kalau nomor dia begini panjang-panjang, bukan nomor Malaysia, kan, jangan angkat. Sebab yang itu memang skema. Dan kita ajar mereka tentang modul-modul operandi yang skema ini supaya mereka boleh bertindak awal lah. Sekurang-kurangnya tidak angkat lah. Drum off lah itu, calling kalau ada dia punya modul operandi yang seakan-akan macam skema. Jadi itu antara langkah lah pendekatan yang kami boleh buat. Dan kalau kami sebagai kaunselor, peranan utama kami adalah membimbing dan mengkaunseling pelajar-pelajar yang berhadapan dengan perubahan-perubahan sosial ini. Sebab perubahan sosial ini mungkin macam tadi berasal daripada berkembangnya teknologi, dan mungkin juga disebabkan oleh perubahan struktur keluarga dan juga masyarakat lah. Oke, itu sajalah untuk soalan itu. Oke, sekarang kami beralih kepada soalan seterusnya. Pada pandangan Cikgu, apakah peranan dalam membantu murid menyesuaikan diri dengan perubahan sosial media?
sebagai guru, saya juga sebagai seorang guru, yang paling dekat dengan guru adalah mengajar dan mendidik. Nah, yang paling utama lah kita ajar mereka, macam yang saya beritahu tadi, kita dedahkan mereka dengan perubahan-perubahan ini. Dan jangan sampai perubahan-perubahan yang ini kan menghanyutkan hati dan diri mereka lah. Sekurang-kurangnya apabila mereka terdedah dengan contoh-contoh perubahan-perubahan sosial, ada yang bersikap lebih kepada yang negatif, diorang ada had dia. Kita sebagai guru, kita perlu tebalkan sedikit mereka punya jati diri. Jangan terlampau lenggar, jangan terlampau nipis dia punya jati diri lah. Kita upkan dia punya jati diri. Dan kalau sebagai guru ini, semua guru bukan setakat counselor, bukan setakat guru disiplin. Semua guru setiap kali masuk kelas, yang paling utama yang mereka akan beritahu adalah tentang perkara-perkara yang perlu dielakkan. Okay? Guru-guru biasanya akan memberikan nasihat dulu kepada murid-murid, apalagi kalau mungkin ada isu-isu yang terkini yang berlaku dalam kalangan pelajar, kan mereka akan bagi nasihat. Tidak lari lah itu, barulah mengajar subjek yang bab yang mereka ajar pada waktu itu. Dan itu adalah peranan guru lah untuk membimbing pelajar-pelajar yang supaya mereka dapat menyesuaikan diri dengan perubahan-perubahan sosial ini. Sebab macam saya beritahu tadi, perubahan sosial ini ada yang negatif, ada juga yang bersifat positif. Dan biar kalau yang bersifat positif ini kita dedahkan mereka supaya sekurang-kurangnya antara contoh perubahan positif mungkin ialah pelajar itu berani, kan? Dulu tidak berani, sekarang sudah berani berada di pentas, and then kita betul-betul ambil pelajar itu, kita kembangkan orang punya keberanian, orang punya creativity, kan, untuk menghasilkan sesuatu perkara yang mendatangkan perkara yang baik. Baik sekali. Apakah harapan Cikgu terhadap perkembangan sosial murid pada masa hadapan dalam menghadapi keberadaan dunia moden? Harapan saya terhadap murid dalam menghadapi perubahan sosial yang semakin mencabar ini, harapan saya ialah satu saja, biar dunia ini mencabar, biar gadget semakin berleluasa, biar dunia makin maju, tapi jati diri sentiasa tebal, jati diri kuat untuk menghadapi semuanya. Jadi itulah harapan saya lah. Dan biarlah pelajar-pelajar ini dapat mengikuti arus pembangunan, kan, biarlah perkembangan teknologi akan memberikan mungkin pekerjaan kepada mereka suatu hari nanti. Tapi masa yang sama mereka masih lagi memegang identiti diri sebagai bangsa Malaysia dengan budaya timur dia, patuh kepada agama, dan masih lagi menyimpan tentang nilai-nilai murni, nilai-nilai masyarakat yang mereka seharusnya amalkan. Jadi itulah harapan saya lah. Makin maju, biarlah jati diri makin maju, amalan agama makin oke, dan melalui pemudinan dan cabaran-cabaran ini mereka dapat lahir sebagai suatu hari nanti seorang orang yang kuat lah, terhasil daripada cabaran yang berlaku ini. Itu mungkin atas punya harapan lah. Dengan itu berakhirlah sesi temu bual kita dengan Cikgu. Terima kasih Cikgu karena memberikan masa dan juga memberikan suatu ilmu yang bermakna kepada kami sebagai pelajar lah. Dan juga segala maklumat yang dikongsikan dari Cikgu ini sangat membantu dalam pelaksanaan tugas ini.